ko e pē ne tau fehuʻi pe te tau lava fēfē ki he langi. Kapau ʻoku ke saiʻia he ngaahi meʻa ko eni, ke sio heʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Te tau lava nai ki he langi he papitaiso he vai lahi? ʻOku ʻilo maʻu pē ʻoku haʻu maʻu pē kau Penitekosi ʻi he tafaʻaki ko ē ʻo vilitaki mai kuo pau tokua ke ke papitaiso he vai lahi, koeʻuhi ka ke toki hū ki he moʻui taʻengata. Haʻu e kau Māmonga he tafaʻaki ko ē ʻo vilitaki mai, meʻa tatau pē. Kuo pau ke ke papitaiso he vai lahi, koeʻuhi ka ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ou fakamoʻoni ke u pehē, ʻikai. ʻOku ou papitaiso ʻe au ia e kakai, ka heʻikai te ke hū koe ki he langi ʻo kapau ko e meʻa ia ʻoku ke tuʻu ʻaki, naʻa ke papitaiso he vai lahi. Manatuʻi, ʻosi ʻi ai e kakai naʻa nau hao nautolu ki he langi naʻe teʻeki ke nau papitaiso nautolu he vai lahi. Fakakaukau kia ʻĒpalahame. Fakakaukau ki he kaihaʻakau, ko siʻi ni ko ia, fakakaukau kia Lāsalosi, mahalo pē pe naʻe papitaiso ʻa Lāsalosi pe ʻikai. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo atu pe naʻe papitaiso, ka tau ʻilo atu naʻe ʻave ia ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. ʻA ia ko e, ʻosi ʻi ai e kakai naʻa nau hao nautolu ki he langi naʻe ʻikai ke nau papitaiso kinautolu ʻi he vai lahi. He ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu e meʻa ko eni, mahuʻinga e meʻa ko eni, Kalētia vahe 5, veesi 6 ʻoku pehē, he ʻi he tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA ia ʻoku mahino, mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke fakapapauʻi ke tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. ʻUhinga tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū ki he hā? ʻUhinga ia ʻoku ke tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko e makatuʻunga ia ʻo hoʻo moʻui ko ē ʻoku hā ʻi tuʻa ʻiate koe. Ko e moʻui faka-Sīsū Kalaisi ia ʻoku langa hoʻo moʻui he makatuʻunga ko e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tuʻu ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻuhinga Sīsū Kalaisi, fakamāʻopoʻopo ko e malanga he moʻunga pea ne pehē, ʻilonga kinautolu fanongo ki heʻeku lea, pea fai ki ai, hangē ia ko e tangata poto ko ē ʻoku langa hono fale ʻi he funga maka. Ko e ʻuhinga e tuʻu ʻia Kalaisi, ko e tuʻu, ʻomi ʻa Kalaisi, fokotuʻu ai ʻete moʻui ai, pea langa ʻete moʻui ʻi he fai ki he folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻoku pehē ko e tuʻu ʻia Kalaisi, tānaki ki ai e fai ki he folofola ʻa Kalaisi. ʻIkai, tonu ke ʻotomētiki pē. Kapau ʻoku ke fokotuʻu ha makatuʻunga, mahino te ke kakato e fale ia. Kuo pau ke ke langa ʻe koe e fale. Sio, ko e kakato ʻa e fale, ko e makatuʻunga, pea mo e holisi mo e ʻato, mo e ʻuloki mo e meʻa pehē. Tatau tofu pē mo ʻetau moʻui ko ē ʻia Kalaisi. Makatuʻunga ʻo Kalaisi, langa ʻetau moʻui ai ke kakato e fale. Pea ko e langa ko ia ʻa e moʻui ko e moʻui ko ē ʻoku tuʻu ʻia Kalaisi, moʻui ʻi he māʻoniʻoni ko ē ʻa Kalaisi. ʻA ia ʻoku manatuʻi ko e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi, ʻoku ʻikai ko e māʻoniʻoni tauhi lao. Ko e māʻoniʻoni ʻoku haʻu mei loto. Pehē ʻe Sīsū ko e māʻoniʻoni ko ia, ko e lotu loungutu pē ʻo tauhi e ngaahi tukufakaholo ʻa e siasi, lahi e ngaahi tukufakaholo ʻa e siasi ia, ʻoku ʻikai ko e tukufakaholo fakatohitapu. ʻA ia ko e fakaholo ko eni ʻa e Siasi Uēsiliana, malanga mo e faifekau ʻa e kau fefine, ngaahi tukufakaholo pē, ngaahi tukufakaholo taʻefakatohitapu ia, ʻoku ʻikai ke kau ia he lao. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. He ʻi he tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū, ʻoku ʻikai mamafa haʻate kamu, pe taʻekamu. Sai, ko e kamu, ko e meʻa, ko e fakaʻilonga ʻi tuʻa ia ko ē ʻo e kau ki he kakai ʻa e ʻOtua. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, Sēnesi vahe 17, kamu ia mo hono fale, fakaʻilonga ia. Ko e fakaʻilonga ʻi tuʻa ʻena kovinānite taʻengata. Pea ko e papitaiso he vai lahi, ʻoku ngāueʻaki ia ʻe he Tohi Tapu, ʻi he Fuakava Foʻou, fakahinohino ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo, ko e fakaʻilonga ʻi tuʻa ia ʻo e kovinānite foʻou kuo tau fai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e kovinānite foʻou naʻa tau fai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa naʻe fai he kolosi. Lilingi hono taʻataʻa, koeʻuhi ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Pea tau tali ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kovinānite foʻou ko ē naʻe fai ʻaki hono taʻataʻa he kolosi, ʻo fakaʻilonga ʻi tuʻa ʻaki leva ʻetau papitaiso ʻi he vai lahi. ʻA ia, ʻikai ke tau hū kitautolu ia he papitaiso he vai lahi, tau hū kitautolu koeʻuhi ko e kovinānite foʻou ko ia. Ke fakamaʻa, ke fufulu, ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ʻi hono taʻataʻa. ʻOku ʻikai ke mamafa ia, pe ʻoku te papitaiso pe taʻepapitaiso, pe ʻoku te kamu pe taʻekamu, pe ʻoku ʻi ai ha fakaʻilonga ʻi tuʻa pe ʻikai. Sio? Ka, lau ʻe Paula Kalētia vahe 5 veesi 6, ko ha tui pē ʻoku ngāue fou ʻi he ʻofa. Meʻa mahuʻinga ia, ke fakahā ʻetau moʻui, ʻoku fonu ʻofa ʻetau moʻui, ko e meʻa ko ē, he ko e tui, ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he tui, ko e tui ko e fuʻu matapā ia, ne fakaava ʻetau moʻui ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, fakafonu ʻaki e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku talamai, naʻe ʻikai ke tau mei ʻilo e ʻofa, ko e ʻofa kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻo ne tuku hono ʻAlo ke pekia koeʻuhi kitautolu. Pea ko ʻene fonu ko ē hotau loto he ʻofa ko ia, ʻoku tau fai e ʻofa tatau ki he kakai kotoa pē. Sio, ko e ʻofa ko ē ʻa Kalaisi, ʻoku ʻikai ke te tali ke te ʻi ha tokotaha ko e fakamolemole, kole fakamolemole mai ke te fakamolemole. Te ʻofa pē kita ki ai, he naʻe tomuʻa ʻofaʻi kita ʻe Kalaisi. Te fakamolemoleʻi pē kita, naʻe tomuʻa fakamolemoleʻi kita ʻe Kalaisi. He ko e taimi ʻe taha ia, ʻoku ʻikai ke tali ʻe he kakai, ʻoku te ʻalu ʻo kole fakamolemole, ke te kole fakamolemole. ʻOku sōfaʻi pē kiate Kalaisi. Ko hono meʻa hono ua, ʻe fakatokangaʻi pē ko e papitaiso ko ē ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko e papitaiso ko ē naʻe fai ʻi Sioatani, ko e papitaiso ʻa Sione. Fakatokangaʻi, ʻoku lau ʻe he kakai tokolahi ko ē naʻe papitaiso ʻa Sīsū ʻi Sioatani, ko e ʻuhinga ke tau papitaiso, ko e papitaiso ʻa Sione, papitaiso ke fakatomala, fakamolemole angahala, ka naʻe ʻikai ke ha angahala ia ʻa Sīsū ke fakatomala ʻi heʻene ʻalu ʻo papitaiso ʻe Sione. Ko ʻene ʻalu ʻana ʻo papitaiso ke lave ki heʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke toki ʻalu ʻo fai ʻene papitaiso totonu, e papitaiso ko ē he kolosi. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ʻa Sīsū ia ʻia Maʻake vahe 10, veesi 38 mo e 39, heʻene lea ko ē kia Sione mo Sēmisi naʻa na fakaʻamu ke na takitaha hono ongo tafaʻaki. Pea pehē leva ʻe Sīsū, te mo lava koā ke inu he ipu ʻoku ou inu ai, ʻa ia ko e ipu ia e houhau ʻa e ʻOtua naʻa ne inu, koeʻuhi ke ne ʻofeʻi e houhau ʻa e ʻOtua meiate kitautolu, ke hoko ia ko e meʻa fakatupu hōifuaʻanga ia. Toka mai e hōifua ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, koeʻuhi kuo ʻofeʻi hono houhau he feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi. Te mo inu he ipu ʻoku ou inu, pe ke papitaiso he papitaisoʻanga ʻoku ou papitaiso ai au. ʻA ia ʻoku teʻeki ke fai ʻene papitaiso ʻana he tuʻu ko eni. Maʻake vahe 10, ʻe toki fai ʻene papitaiso ʻana ʻi he kolosi. Sio ki ai, ko e papitaiso ʻa Sīsū, ko e papitaiso ʻi heʻene pekia pea toetuʻu. Pea ko e papitaiso ʻa Sīsū, ko ia ʻoku toki fakasino ʻaki ʻi tuʻa ʻa e papitaiso ko ē ʻi he vai lahi. Ko hono ʻuhinga ia, he ʻikai ke tau hū ko ē ko e papitaiso he vai lahi. He tau hū ko ʻetau kau he papitaiso ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi Kalevale, tau kaungā pekia mo Kalaisi, kaungā telio mo Kalaisi ke mate ai hotau tangata ʻi tuʻa, kaungā fakatoetuʻu mo Kalaisi. Koeʻuhi ke tau fai ʻa e moʻui foʻou. Pea toki haʻu, toki fai pē papitaiso ia ʻi tuʻa, papitaiso he vai lahi. Pea ko e papitaiso he vai lahi, ko e papitaiso ʻa e Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu ke u lea ki he kau faifekau Uēsiliana ko ē ʻoku nau lau holo, ko e papitaiso ʻa e kakai he vai lahi, kakai tui. Tokua ʻoku nau pehē, ko e hā e ʻuhinga e toe papitaiso tuʻo ua ko ia? ʻOku ʻikai ke ʻasi he Tohi Tapu e papitaiso ʻa e fanga kiʻi valevale. Ko e papitaiso ko ē ʻoku ʻasi he Tohi Tapu, ko e papitaiso ʻo e kakai kuo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku mahuʻinga e tui. ʻIkai te ke hū ko e papitaiso, te ke hū koeʻuhi ko e tui ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi.